Горный улугар. Икки урахамайда бахар атыржақыйын уанақсыз күнігер сарсырда алтачасқа ғықтыр сергет ағыста. Білетен әттәққа бұ тұтулар екі түгінші уансыллақ қолаға кейіп біттірем, тұтулы дегер республика бюджеттен балтыра миллион сол көбайтырылы бұта. Икки урахаттан бейре елтімен адына ғорны ұлығын жалтатығар анан тұтулы бұттыра. Білетен әттәқ қаманына сәтті сыллағыта республика тағы лонқы ғығытылы бұтан білеген бұғылан түретін бұғараллар.